Mesdames et messieurs, c'est le symptôme chien. Alors, bon, il se transforme en chien. Et moi, je me transforme. Et toi. Regarde. C'est une folle, ça, un chien. Regarde, toi. Regarde-toi. Elle se comprend un chien. Mais attends. Et le petit con. Et un chien. Arrête. Vas-y, maintenant, mais... Non. Non, mais prenez en vidéo, lui aussi. Attendez. Angelo, le tout Angelo. Viens, mon tout Angelo. Viens, tout Angelo. Regardez. Il s'est transformé en chien. Attendez. Une lumière aveuglante avant qu'il se transforme en chien. Elle me prend du nom. Regardez, j'ai bouffé. Oh, c'est chaud. J'ai comme des filles. À genoux. Mets-toi à genoux. Mets-toi à genoux. Voilà toi. On va voir. Moi j'ai rangé tout, c'est Angelo qui continue, il a mis. Angelo, tu fais doucement. Dans le balai, je vais pas aller. The end. Je vais pas aller là.